wali-wali dahulu mengatakan siapa-siapa duduk di majelis ilmu, tapi majelis ilmu itu dikisahkan tentang ilmu fikih, maka lebih utama daripada ibadah selama 60 tahun. Nah, ini penting kita catat. النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب النسب الشريف وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. معاشر الحاضرين، جماعة مجلس تعليم Sabilul Anwar, yakni Sabilul Anwar, jalannya cahaya-cahaya. Mudah-mudahan kita mendapat cahaya tersebut. Amin. Majlis ini didirikan oleh guru kita, Guru Muhammad Faidur Rahman, sejak sejak 2004, dan alhamdulillah sekarang hidup kembali, mudah-mudahan selamanya hidup. Amin. Untuk bagaimana kita lebih dekat kepada Allah, lebih dekat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang baru saja kita baca adalah Hizbun Nasr للإمام الكتب الحبيب عبد الله bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad, yang mana beliau yang mengarang Ratib Haddad yang biasa kita kenal. Jadi lil Alawiyin, di antara para habaib itu ba'da zuhur zikirnya Hizb Nasr yang kita baca. Jadi bisa kita bawa pulang, bisa kita amalkan setelah sholat zuhur. Jadi ketika nanti rutinan Rabu setelah zuhur, rutinannya kita bisa baca bareng-bareng. Dan alhamdulillah, mudah-mudahan setiap seminggu sekali Rabu setelah zuhur kita bisa rutin untuk istiqomah, khususnya di jalan Allah dan di dalam syariat baginda Nabi Muhammad SAW, yang mana kita diseru oleh Nabi untuk menuntut ilmu, bukan bagaimana kita harus menjadi ustadz, bagaimana kita harus menjadi kiai, akan tetapi kita diseru oleh Nabi menuntut ilmu dari buaya, dari kita waktu bayi, dari kita digendong sampai ke liang lahat. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu, kata Nabi Muhammad SAW, dari buayan, dari masih kamu digendong sampai ilal lahdi, sampai kita meninggal. Jadi kehidupan di dunia ini tidak ada kata untuk istirahat. Istirahat nanti di akhirat. Jadi Nabi sendiri yang menyeru kepada kita untuk menuntut ilmu dari sejak bayi sampai ke yang lahat.
Begitupun sabda Nabi, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u," kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika idza marartum, ketika Anda melihat, ketika Anda melalui biriyadil jannah, daripada taman-taman surga, kebun-kebun surga, farta'u, kata baginda Nabi Muhammad, singgahlah, duduklah, tuntutlah, bergabunglah dengan orang-orang yang menuntut ilmu. Lalu para sahabat tercengang kepada baginda Nabi. Dalam syariat kita, surga neraka itu di akhirat. Sahabat bertanya pada Nabi, "Wa ma riyadil jannah ya Rasulullah?" Apa taman-taman surga itu ya Rasulullah? Nabi menjawab, "Khilaquz zikri." Taman surga yakni khilaquz zikri, halaka-halaka zikri, majlis-majlis zikir yang mana di dalamnya ada zikir, yang mana di dalamnya ada diterangkan tentang halal dan haram, tentang bagaimana jual beli, tentang bagaimana fikih, bagaimana tata cara wudu, bagaimana kita untuk menunaikan sholat, bagaimana agar kita lebih khusyuk. Kebiasaan di antara kita mendengarnya yakni pembacaan kitab, pembacaan pelajaran. Malam arba, malam tadi di Wadah Bulu Bahi di Gempa disuruh sama Nabi, khilaquz zikri, taman halaka zikri, majlis-majlis zikir, seperti sebagaimana kita duduk pada siang hari ini. Kita menyambut akan panggilan Allah, menyambut akan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bagaimana kita menerapkannya itu bagaimana tergantung kepada diri kita sendiri untuk menerapkannya. Agar kita lebih ringan menerapkannya, itu dianjurkan oleh para ulama sebelum kita tulak ke majlis-majlis, mulai rumah kita buka hati kita. Jadi tidak hanya didengar di telinga, tapi masuk ke hati. Gampang penerapannya, gampang untuk melaksanakannya. Dan alhamdulillah, mudah-mudahan setiap Rabu kita bisa rutin. Bukan cuma rutin di sini, rutin di majelis-majelis lainnya, majelis-majelis tuan-tuan guru kita. Dan mudah-mudahan apa yang kita belajar ini selalu dalam keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Bahwasanya kita insya Allah akan sama-sama belajar dengan guru kita, Guru Muhammad Faidur Rahman. Kita akan belajar tentang fikih, yang mana kitabnya dikarang oleh Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Smith. Beliau adalah marwai daripada Al-Habib Umar bin Hafiz yang kita kenal di negeri Hadramut. Habib Umar diisi bininya Habib Umar, adik oleh bini Habib Zain bin Ibrahim. Jadi beliau masih hidup, alhamdulillah. Mudah-mudahan kita selalu mendapat keberkahannya, amin. Karena banyak karangan-karangan kitab beliau, termasuk fikih yang akan dibacakan oleh guru kita. Mudah-mudahan bermanfaat. Mudah-mudahan kita selalu senantiasa membuka hati kita lebar-lebar untuk bagaimana akan diri kita, keluarga kita, keturunan kita menjadi orang-orang yang dijaga oleh Allah dan Rasulnya. Amin ya rabbal alamin. Mungkin sekian yang bisa ulun sampaikan pembukaan daripada majelis ini. Mudah-mudahan kita selalu mendapatkan naungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan yang sedikit ini bisa menjadi pelajaran bagi kita semuanya. Mudah-mudahan kita menuntut ilmu di tempat ini
tidak lain tidak bukan karena hanya mengharap keridhaan Allah dan Rasulnya. Begitupun kita diberikan keridhaannya oleh Allah dan Rasulnya. Amin amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على من هو به شيئنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على حبيب الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وموالاه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله وعلاقة الله عند الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي ونحن على ذلك من الشاهدين. Alhamdulillah rabbil alamin. Yang sama-sama kita muliakan, yang sama-sama kita hormati, yang sama-sama kita cintai. Habib riwayatnya cucu yang ada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Syekhuna Ustazuna yang kita bersama, yaitu Al Habib Husain. Dan kepada para alim ulama, para jamaah sekalian, mudah-mudahan kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam kesempatan ini kita ingin membaca mengaji yaitu tentang ilmu fikih. Fikih itu, maksud fikih itu apa dulu? Mengaji ilmu fikih. Ilmu fikih itu ilmu bil ahkam syar'iyyati al amaliyatil maqtasabu min adallatiha tafsiliyati. Yang dimaksud dengan ilmu fikih itu yaitu ilmu yang menjelaskan tentang hukum agama. Ilmu fikih itu ilmu yang menjelaskan tentang hukum-hukum agama kita, agama Islam yang selalu diamalkan dan dengan dalil-dalil yang terperinci. Itu maksud ilmu fikih. Lalu faidah kita mengaji ilmu fikih apa? Faidah mempelajari ilmu fikih itu sangat banyak manfaatnya. Di antaranya adalah dapat melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, sesuai dengan hukum yang dijelaskan oleh agama kita, agama Islam. Itu faidah mempelajari ilmu fikih. Keutamaan ilmu fikih sangat banyak, termasuk ilmu utama ilmu syariat. Nah, setelah ilmu fikih ini, ilmu syariat keutamaannya sangat banyak. Jadi dalam Al-Quran, Rabbi zidni ilma, wahai Tuhanku tambahkanlah kepadaku ilmu pengetahuan. Maksudnya adalah ilmu fikih minta tambahkan lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ilmu fikih ini ilmu syariat dulu, sesuai dengan perintah usulan Habib Mahe, Habib Nadir, anak sana Habib kita Husain. Di sini ilmu syariat dulu didahulukan. Asyariatu kasafinatin. Karena syariat itu kaya kapal. Kadang-kala kita menyebelah laut, melalui laut kecuali dengan kapal dulu. Nah, jadi ilmu fikih ini bagaikan kapal. Kadang-kala kita melalui
satu lautan kecuali dengan kapal. Kadang kalau kita melalui kehidupan ini kecuali kita mengaji ilmu fikih dulu. Nah, penting ilmu fikih sesuai lawan tasdid ilmu fikih didahulukan. Karena ini banyak kalau tahu ilmu fikih mengaji ilmu hakikat. Nah, ilmu hakikat didahulukan. Ada sembahyang, ada penuduh, ada tahu bacaan mandi wajib, ada tahu sudah ketuhanan sudah. Nah, kisah Allah Ta'ala sudah, tapi fikihnya kada tahu. Nah, itu kada boleh batal di dalam kitab itu. Ada seorang laki-laki ditanya, kita, kenapa engkau tidak sembahyang? Ada seorang laki-laki ini ditakoni, kenapa dia kada sembahyang? Katanya, aku kada sembahyang dan Tuhan hendak memasukkan aku ke dalam surga. Bisa aja. Kada usah sembahyang. Nah, ini mengaji ilmu tauhid dulu. Ini mengaji ilmu tasawuf dulu. Kada usah sembahyang. Tuhan hendak menyelamatkan selamatnya. Ketinggian tasawufnya dulu. Fikihnya kada. Nah, ini banyak kayak itu. Jadi ilmu fikih itu kayak kapal. Nah, kayak kapal ini penting kita. Penting mengaji ilmu fikih. Jadi Nabi, "Mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din." Jika menginginkan kebaikan kepada si hamba, maka ia akan dipahamkan, dibukakan hatinya untuk mengaji ilmu fikih. Bila Allah Ta'ala Tuhan menjadikan hamba itu baik, inya mengaji ilmu fikih itu dulu. Inya paham lawan ilmu fikih. Nah, itu sabda Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Dan salafus saleh mengatakan, mendatangi majelis ilmu fikih, kayak kita ini mengajian ilmu fikih, di mana kita di situ ada pengajian ilmu fikih. Siapa-siapa ujar salafus saleh, wali-wali dahulu mengatakan, siapa-siapa duduk di majelis ilmu, tapi majelis ilmu itu dikisahkan tentang ilmu fikih, maka lebih utama daripada ibadah selama 60 tahun. Nah, ini penting kita catat. Sekali kita duduk nih, sekali ini kita duduk seminggu, satu kali duduk di majelis ilmu, tapi di majelis ilmu itu dikisahkan tentang ilmu agama, tentang ilmu fikih, maka ujar ulama lebih utama daripada beribadah selama 60 tahun. Kenapa? Karena ilmu fikih ini adalah kunci supaya ibadah si hamba itu menjadi sah. Ilmu fikih ini, mau kita kada suah mengaji berwudu salah, kada sah. Sekalipun sama, sekalipun pas lawan nang suah mengaji, si A mengaji suah ilmu berwudu, si B kada suah mengaji berwudu, si B berwudu juga sama lawan si A nang mengaji tadi, tapi berpahala lah si B itu kada berpahala. Jadi ilmu fikih ini kunci supaya ibadah si hamba, ibadah si manusia itu menjadi sah. Nah, jadi kalau anak ibadah kita sah, pasti mengaji ilmu fikih. Ujar ulama lagi mengatakan, sedikit daripada ilmu fikih yang kita tuntut, maka itu lebih baik daripada utama membanyakkan ibadah. Kita ini sedikit aja ilmu fikih kita tuntut. Si B itu ada suah mengaji ilmu fikih, tapi ibadah aja gawiannya. Lebih utama baik sedikit ilmu fikih, walaupun amalnya sedikit, daripada banyak amalnya tapi sedikit ilmu fikihnya. Mulia sedikit ilmu fikih, amalnya apa? Sedikit juga mulia itu. Daripada ilmu fikihnya sedikit aja, amalnya banyak. Allah memandang ilmunya itu. Kalau mempelajari ilmu fikih ini manfaatnya dapat kepadanya dan kepada orang lain. Nah, kita tahu berwudu, kita sampaikan kepada orang lain ada. Ada katakan beribadah kita aja kayak pahalanya sekian kita aja. Tapi kalau kita mengaji ilmu fikih itu manfaatnya lawan orang lain. Kita mengaji bab sembahyang, kita bisa mengamalkan karena kita kepadahkan lawan orang lain, anak cucu kita dapat pahala juga. Tapi kalau ibadah sebagian kita aja. Nah, sebagaimana dijelaskan oleh ulama, banyak ulama fikih itu menjelaskan. Dan adapun ilmu fikih, adapun dalil-dalil
ilmu fikih itu ada 4 macam. Satu Al-Quran, yang kedua Al-Hadis, yang ketiga Al-Ijma, kesepakatan ulama, yang keempat Qiyas. Nah, ada Qiyas. Itu dalil-dalil ulama, dapat dalil-dalil fikih tadi 4 macam itu. Kemudian ulama-ulama fikih yang ahli sunnah wal jamaah. Ada ulama tauhid, ada ulama yang ahli sunnah wal jamaah. Fikih pun ada juga. Imam atau fuqaha imam fikih yang sampai mujtahid mutlak diakui oleh dunia yaitu 4 itu. Ini ahli sunnah wal jamaah nih. Bila lepas pada yang 4 ini, hati-hati dulu kita juga mengaji. Nah, ada 4 imam yang sampai mujtahid mutlak yang sangat diakui oleh dunia mulai zaman dulu sampai kiamat nanti. 4 itu nih ulama fikih yang ahli sunnah wal jamaah. Satu adalah Imam Syafi'i, 2 Imam Malik, 3 Imam Hanafi, Abu Hanifah, yang keempat Imam Hambali, Imam Ahmad bin Hambal. 4 macam itu yang diakui. Jadi jangan sampai kita lepas pada 4 imam ini. Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hambal. Ini imam di dalam ilmu fikih. Kemudian sedikit kita membaca manaqib imam-imam yang 4 ini, ya, supaya kita mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Inda zikr awliya tanzilul rahmat. Ketika dibaca akan hikayat kisah-kisah wali, kisah yang saleh, dapat rahmat di dalam itu tempat. Amin ya rabbal alamin. Jadi 1 Imam Syafi'i tadi. Imam Syafi'i mujtahid mutlak yang sangat diakui. Imam Syafi'i beliau satu-satunya imam mujtahid mutlak yang sangat dalam ilmunya. Jadi Imam Syafi'i ini sangat alim banget. Sesuai hadis Nabi, kan ada hadis Nabi itu. Nabi ada memadahkan sudah lawan kita nih. Allah mahdi wa Aisyah fa inna alimahum yamla'u tibaqil ardi ilman di Nabi. Ya Allah, daulah hidayah dalam Quraisy, sesungguhnya ilmunya kena memenuhi lapisan bumi, memenuhi dunia akan ilmunya. Siapa yang dimaksud ini? Ini ujar ulama Imam Syafi'i. Jadi Nabi tahu sudah. Kain aja Nabi ada seorang laki-laki Imam Syafi'i itu alim banget biasa, sudah dimadahkan Nabi sudah. Nabi dalam hadis Nabi, Allahumma hadi Aisyah fa inna alimahum yamla'u tibaqil ardi ilman. Ya Allah, beri hidayah ya Quraisy, sesungguhnya ilmunya itu kena memenuhi langit dan bumi. Artinya dunia, semua dunia. Lalu ujar ulama, hadis ini yang dimaksud oleh Imam kita Syafi'i, yang dimaksud Nabi ini. Jadi Imam Syafi'i itu nama Sidin Muhammad. Imam Syafi'i itu Muhammad nama Sidin. Abbas bin Idris bin Abbas bin sampai kepada Rasulullah. Jadi Imam Syafi'i ini dia termasuk Habib dia bebas. Ada sisi ada nasab Bani Quraisy. Nasab ketemu dengan Bani Quraisy. Bini Sidin Fatimah. Bini Fatimah termasuk sahabat sampai kepada Siti Fatimah anak Rasulullah. Mama Sidin Fatimah, bini Sidin Hamidah, keturunan Sayyidina Utsman, dan jadi punya anak 3, Fatimah, Zainab, Muhammad, semuanya menjadi ulama. Anak Imam Syafi'i. Dan Imam Syafi'i tadi sangat luas ilmunya, sangat luas ilmunya. Di dalam usia 7 tahun beliau hafiz Al-Quran, sudah hafal Al-Quran 30 juz itu. 7 tahun sudah, 7 tahun usia sudah hafal, luar biasa. Dan usia 10 tahun hafaz kitab hadis Muwatta susunan Imam Malik. 10 tahun hafal hadis Muwatta susunan Imam Malik. Dalam usia 15 tahun beliau mendapat izin daripada beliau untuk berfatwa. Ada izinnya, ada SK-nya. Kita alhamdulillah ada izin dapat daripada Habib Husain
Nah, Sidin izin untuk kembali membuka majlis. Alhamdulillah. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam izin. Nah, Imam Syafi'i ketika usia 15 tahun Sidin mendapat izin dari ibunya untuk berfatwa. Beliau semasa hidupnya sibuk dengan menambah-nambah ilmu dan mengamalkan akan ilmu. Menambah-nambah ilmu dan menambah akan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Imam Syafi'i membagi malam 3 bahagi. Imam Syafi'i ini membagi malam 3 bahagi. Sebagian untuk mengaji ilmu, sebagian untuk ibadah, sebagian untuk istirahat. Nah, 3. Malam 12 jam dibagi 3 untuk ilmu, untuk ibadah, untuk istirahat. Jadi 4 jam masalah ilmu, malam itu 4 jam masalah ibadah, 4 jam masalah istirahat. Itu Imam Syafi'i al-Ihwasidin. Pada bulan Ramadan beliau menghatamkan Al-Quran sebanyak 60 kali. Ini beliau dilakukan di dalam sembahyang. Bila bulan Ramadan 60 kali tamat. Itu 1-2 kali tamat tuh. 2 kali tamat. Di dalam sebulan Ramadan 60 kali tamat saja. 2 kali hatam ya. Nah, kita paling sekali tamat. Sajus 30 sekali tamat. Imam Syafi'i sebanyak 60 kali khatam. Itu di dalam sembahyang pula. Nah, karena sedikit hafal Imam Syafi'i. Panjang manaqib Sidin yang kita bacakan sekali indah pasti. Walhasil banyak nasihat-nasihat Sidin, banyak akhlak-akhlak Sidin yang penting, yang kita patut kita contoh lewat Sidin. Dan langsung Sidin beliau wafat pada malam Jumat setelah sembahyang maghrib. Yang udah pada bulan Rajab tahun 240 ya. Jumlah usia Sidin 54 tahun. Imam Syafi'i kan ada tuh Sidin 54, tapi mengalahkan kepada yang lain 100 tahun. Dulu Sidin aman, Sidin 54 aja hidup di dunia ini. Yang lain 100 tahun. Pada kawan mengalahkan amal Sidin. Karena Sidin semua waktu itu dia manfaat. Wa yauma mautil Imam Syafi'i nahatil jinnu. Ketika Imam Syafi'i meninggal dunia, menangislah semua jin. Jin dia menangis, apalagi manusia. Nahatil jinnu. Ketika Imam Syafi'i meninggal, maka menangislah semua jin-jin. Li azamati masabati. Karena genarnya musibah. Musibah kematian ulama itu musibah. Iza matal alam bakat alaihi samawati wal ardi sabina yauman. Apabila mati orang alim, maka menangislah langit dan bumi selama 70 hari. Nah, nangis 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Bila mati orang alim, apalagi wali, apalagi habib, baginya 70 malam langit dan bumi menangis. Nah, ini keistimewaan Imam Syafi'i, banyak ada manakibnya. Spesial manakib Imam Syafi'i, ada amal-amal Sidin, ada akhlak-akhlak Sidin. Ini hanya sedikit sekelumit kita mengisahkan Sidin, karena kita membaca fikih 4 mazhab Sidin tadi. Jadi usia Sidin hanya 54 tahun. Yang kedua, imam kita Imam Malik. Tadi Imam Syafi'i satu, yang kedua Imam Malik. Sedikit kita baca manaqib Sidin juga supaya kita mendapat rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Beliau ulama yang sangat dikenal, ulama mujtahid mutlak, menyusun kitab hadis muwatta. Nah, hadis muwatta ada hadis. Nah, Imam Syafi'i hafal tadi Imam Muwatta itu. Belum lagi di mengaji lawan Imam siapa? Imam Malik ini nih. Dijulungi oleh Imam Malik, kitab ini kitabnya baca kita baca. Minggu akan datang sudah hafal sudah. 1 minggu hafal sudah. Sehingga Imam Malik mengakui kealiman Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mengakui kealiman Imam Malik. Karena dahulu saling memuji-muji.
Jadi Imam Malik sangat cinta dan hormat kepada ilmu saja dan kepada penuntut ilmu. Beliau selalu bermimpi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam setiap malam. Imam Malik setiap malam bermimpi lawan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Setiap malam bermimpi. Apabila ingin membaca hadis Rasulullah, beliau berwudu, beliau mandi, duduk di tempat yang bersih dalam keadaan tenang. Merapikan janggutnya, menyapu badannya dengan minyak wangi-wangian. Aku sangat memuliakan hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, karena ilmu itu luar biasa, ilmu itu mahal. Imam Ghazali sidin ketika ingin setiap kali pengajian sidin dengan pakaian yang mewah, beradab dengan ilmu. Nah, bila sidin itu membacakan kitab Imam Ghazali, termasuk Imam Malik tadi. Bila masalah ilmu, membacakan ilmu sidin dengan pakaian yang paling indah. Ada khusus pakaian-pakaian sidin. Sesudah ilmu itu biasa aja gitu pakaian. Kenapa memuliakan ilmu tadi dengan pakaian yang indah-indah dengan wangi-wangian? Ilmu itu cahaya, ilmu itu mulia, maka kita menyampaikan ilmu itu dengan keadaan yang mulia juga. Dan Imam Malik ini kadang mau qada hajat di kota Madinah. Pak kami qada hajat. Kadang mau sidin di kota Madinah bila anak pak kami anak qada hajat kalau pada kota Madinah. Kenapa takutan suul adab kepada Nabi? Karena Nabi di Madinah makam sidin. Kamu nak pak kami di kota Madinah ini sopan di sidin. Akhlak Imam Malik ini sesuai ini tiap malam bermimpi. Dan Imam Malik pun gak ada pakai sandal. Kalau udah sandal, sopan. Jejak Nabi kita Nabi Muhammad seakan-akan tahun Nasidin menganggapnya. Jadi Imam Malik ini bersandal kada bilang nama kami dia dulu anak kada aja kalau yang pada kota Madinah. Ini menjaga adab sesuai. Setiap malam berjumpa lawan Nabi kita Nabi Muhammad. Akhlak sidin luar biasa. Imam Malik dilahirkan di Madinah pada tahun 90 Hijriah, wafat pada tahun 189. Jumlah usia sidin 89 tahun. Dimakamkan di Baqi. Beliau mempunyai 700 lebih. Hasil banyak istri mengaji sini sampai 700 istighfar. Jadi banyak baik kita mengaji ini banyak istighfar ini kemana-mana di mana ada majlis kita umpatin asal majlis ahli sunnah wal jamaah sesuai Imam Malik tadi lebih 700 ikut isi kabur jadi luar biasa Imam Malik. Kemudian yang ketiga Imam Abu Hanifah. Beliau pun imam mujtahid yang sangat makrifah kepada Allah. Imam Abu Hanifah yang sangat kenal kepada Allah, yang sangat takut kepada Allah. Karena kenal lawan Tuhan lalu takutan. Jadi Imam Abu Hanifah ini menangis jadi masalah agama sedikit saja dikisahkan menangis kelembutan hati sedikit. Imam Abu Hanifah selalu hatinya ikhlas dalam menuntut ilmu, dalam menyampaikan ilmu. Hatinya sangat zuhud daripada masalah dunia. Kuat ibadahnya, ibadah kuat. Beliau pernah hidup diangkat menjadi qadhi. Beliau anak diangkat menjadi qadhi, tetapi beliau tolak dengan alasan aku tidak pantas menjabat sebagai qadhi tadi. Padahal biasa sih alimnya. Tapi ke dalam kata wadukan sidin ada hakun jadi padahal yang pantas jadi qadhi di zaman sidin itu sidin. Tapi dengan kata wadukan hati sidin ada pantas di sidin. Dan Imam Abu Hanifah ini hal ihwal sidin ada ahlak sidin ketujuh bediam tapi bediamnya tadi musyahadah. Nah Imam Abu Hanifah ini ahlak sidin diam aja, ada berucap kecuali penting. Tapi kada bediam tadi nampak musyahadah. Nah sidin orang kenal dari orang lawan Tuhan. Musyahadah sidin mengingat Allah, mengingat kewian Allah, mengingat ciptaan Allah. Ini hal yang Abu Hanifah sidin sangat kenal banget lawan Allah Ta'ala, sehingga yang diam tapi hati sidin lama musyahadah lawan Allah.
Beliau dilahirkan di Kufah pada tahun 80 Hijriah, wafat pada tahun 150 Hijriah. Jumlah usia 70 tahun. 70 tahun usia Imam Abu Hanifah. Dan yang ketiga, yang keempat, Imam Hambal, Ahmad bin Hambal. Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Yang keempat, imam yang paling muda, Imam Ahmad bin Hambal. Beliau termasuk muridnya Imam Syafi'i. Nah, Imam Abu Hanifah ini murid oleh Imam Syafi'i. Beliau imam mujtahid, menguasai ilmu hadis. Banyak sekali hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang diriwayatkan beliau. Nah, sebenarnya hadis, ada hadis Fasil Sunan jadi Musnad Ahmad bin Hambal itu hadis yang diriwayatkan. Nasi jadi ahli hadis, ulama hadis. Ulama hadis ini ulama yang tinggi pangkatnya, karena setiap membaca hadis itu membaca salawat. Banyak sekali hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang diriwayatkan Jilin. Bahkan Jilin setiap sembahyang, setiap malam Jilin ini sembahyang 300 kali, 300 rakaat setiap malam. Amalan Imam Ahmad bin Hanbal ini setiap malam sembahyang sunat Imam Isa 300 kali dengan anak dan bini Sidin imamnya. Nah, setiap malam Sidin sembahyang sunat, Sidinnya, bini Sidin, anak Sidin sembahyang sunat saat 300 rakaat. Imam Ahmad bin Hanbal amalan Sidin. Imam Syafi'i mengucap, aku suah ke kota Baghdad. Karena Imam Ahmad pindah ke Baghdad, tidak ada yang aku tinggalkan di Baghdad itu yang paling alim masalah ilmu fikih, melainkan Imam Ahmad bin Hanbal. Dua nama aku yang paling alim di kota Baghdad itu Imam Syafi'i, aku ketahui Imam Ahmad bin Hanbal. Nah, jadi Imam Ahmad bin Hanbal yang biasa, wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan jadi meninggal dunia, namanya bayangkan 2 jutaan, hampir 2 juta namanya bayangkan Sidin ini banyaknya. Dan beliaulah yang pada tahun 164 Hijriah, wafat pada tahun 241 Hijriah. Jumlah usia Sidin yaitu 77 tahun. Nah, 77 tahun usia Sidin. Jadi usia Imam Ahmad bin Hanbal 77 tahun. Jadi Imam Ahmad ini masing-masing ada mempunyai keistimewaan. Masing-masing ada mempunyai keistimewaan. Dan inilah imam kita mujtahid, imam kita di dalam ilmu fikih. Mana? Boleh ini kita 4, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal. 4 ini suka pilih hati kita. Semuanya diakui sudah. Nah, jadi kita membaca fikih 4 Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Jadi mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan kita paham dengan ilmu fikih ini, dan mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita termasuk kata-kata ulama tadi, sekali duduk di majelis ilmu fikih kita mendapat lebih daripada 60 tahun ibadah. Duduk di majelis ilmu fikih lebih utama daripada ibadah selama 60 tahun ibadah. Karena ilmu fikih itu di sini kunci supaya semua ibadah kita di dalam sahnya. Jadi mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Ta'ala, dan yang paling penting kita meminta lawan Allah, mudah-mudahan kita semua mati husnul khatimah, membawa iman yang sempurna. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. No.
لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملائكة الأعلى إلى يوم الدين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الصحة في التقوى وطول في العمر في حسن العمل. اللهم إن كان في الدنيا بالميسر وإن كان في الآخرة بالمغفرة. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم إن كان سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت شهادة من الموت وغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت ونزال من النار والعفو عند الإنسان. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لأولادنا واحفظهم ولا تضرهم وارزقنا برهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي قبل حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لي ولوالدي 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 وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر أمة محمد، اللهم ارحم أمة محمد، اللهم استر أمة محمد، اللهم عافي أمة محمد، اللهم جبر أمة سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بشر النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الموجود في كل زمان، الموجود في كل زمان، لا إله إلا الله، المعبود في كل مكان، المعبود في كل لا مكان، إله إلا الله، لا إله إلا الله، المذكور في كل لسان، المذكور في كل لا لسان، إله إلا الله، لا إله إلا الله، المعروف بالإحسان، المعروف لا بالإحسان، إله إلا الله، لا إله إلا الله، كل يوم هو في شان، كل يوم هو في شان، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الأمان الأمان من زوال الإيمان، الأمان من زوال الإيمان، ومن فتنة الشيطان، ومن فتنة الشيطان، يا قديم الإحسان، يا قديم الإحسان، كم لك علينا من إحسان، كم لك علينا من إحسان، إحسانك القديم، إحسانك القديم، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، يا رحيم يا رحمن، يا رحيم يا رحمن، يا غفور يا غفار، يا غفور يا غفار، اغفر لنا وارحمنا اغفر لنا وارحمنا، وأنت خير الراحمين. وأنت خير الراحمين، وصلى الله وصلى الله على سيدنا محمد على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم تقبل الله.